FIR lo. Pini kali nangtum pherangke atum dak lo rat. Mate cholo. Nangtum lo report, aphrangsi nangtum aphan cholo kalo. Lasi pini dak lasi nangtum gomri te. Jadi recho mati pui bang kita pun. Dak itum up to three do. Lapen dak selon niji pen dak lo itum dak. Non jitu itum kedobom, dak up to three pen itum non ingkoi ra phli do. Non recho pen dak lo. Lasi lahai non itum recho pen dak lo, dak selon niji pen. Lahai up to itum kedo isi kesung abang ke lalo. Dak abang ke itum lang isi abang ke problem do. Lang kave non kreng barikha apor pusita non anta lang ave itum dak. Lapen ako lato isi lo, lapen ako non itum chuning ni abang ke lapu. Je non itum dak tovar, tovar abang itum kenangsot. Dak non neli kur pen pu dak itum dak pen poro, lapen ako isi link road lo, badong cheleng, lasi main road asonsi mandetlo, lasi aso tovar abang prapjin pen, hala drain mata ipin lo, itum thekdam long dak, kacheleng mata dak itum kesung asonsi mandetlo, mane motor thepo ra lo. Lasi motor so dak itum kedam dak, kathri mini so na angring lo. Tongni jalai dan lo, lasi lahai atovar abang ta non itum urgent abang kenangsot lo. Lasi itum government aphan itum kachini abang ke lo, itum prapjin pen lahai atovar kelang lo, itum ami alang dang si dolo pulote dak kelang pen kelang pen dang lo. Ba dak kedo atum pusitame, itum sitame dak isi lang pen ave pulote itum kesung do. Lasi lahai lo itum non itum so media ahin ta choro lo, so itum dak lo ora recho lo, nangkok ri pen ke. Lasi non itum ako isi pulo kedamtang ahut ta itum dak CM mata vanglo, dak nang visit lo, PC doma PC arima nang visit, seta so itum memorandum chidolo, alang itum aphanta, alang lo team aphanta. Lasi alang ta chak chak lo, seta kechak pen apa mane kederi prapjin abang ke, seta itum non prapjin abang ke itum dak tovar pen lo, itum me lang pen lo. Lasi hai kesung pen itum abang ke non sechak lo, lasi non prapjin pen itum kami lo Autonomous Council itum non chari pon bom. Itum CM pen lo, itum team pen lo, kontak itum non prapjin pen itum tovar pen me lang abang ke itum pen itum.